Halo sobat, sekarang saya akan coba membuat sebuah simbol ya. Nah, ini simbol kebetulan akan dipergunakan untuk channel saya sendiri, yaitu Handy Pro. Baiklah, aplikasi yang saya buat, yang saya gunakan adalah Blender 3 dimensi versi terbaru. Dalam logo pembukaan yang saya rencanakan ini adalah berupa huruf ya, yang menampilkan Handy Pro. Baiklah, kita mulai. Oke, kita pijit Shift A ya. Kita pilih F-text ya, yang sebelah sini. Oke, kita tampilkan kameranya dari top ya, atau atas ya. Nah, ini adalah tampilan pertama dari format teks dari Blender itu ya. Setelah ini kita edit mode ya. Ya, edit mode. Oke, sorry. Ya, edit mode. Dan ini kita bisa langsung ketikkan saja kalimat apa yang kita perlukan. Oh, sorry. Handy. Oke, kita kasih spasi ya biar bagus ya. Dan di sini kita lari ke tab properties ya, untuk mengatur tampilan ini. Oke, kita pijit tab F ya. Nah, dan ini adalah untuk mengedit apa yang telah kita bikin di sini ya. Dan ini kita coba extrude ya, extrude. Oke, ini kita rubah dulu tampilannya. Sorry salah. Objek mode dulu, tampilannya dari depan. Oke, kita extrude. Iya, cukuplah segini ya. Kita kembalikan lagi top preview. Oke, dan posisinya saya ingin di tengah ya. Tinggal kita ke tab paragraf dan klik center. Oke. Nah, ini adalah logo Handy Pro ya, yang rencananya saya ingin seperti berjalan ya, dari pinggir ke tengah. Tapi kita perbaiki dulu tampilannya supaya tidak begitu dasar ya. Kita kasih bevel ya. Bevel ini adalah untuk mengubah sudut-sudut ya, supaya lebih bagus ya, seperti ini. Ini adalah bevel ya. Nah, sementara resolusi kita coba ya. Ini adalah resolusi ini untuk mengubah permukaannya supaya lebih halus lagi. Oke. Ya. Dan setelah ini kita convert ya, yang ini adalah format huruf ya. Kita convert menjadi format mesh ya. Bagaimana caranya? Kita pijit alternatif C ya. Alternatif C. Nah, kita pilih mesh from curve, meta, surf atau text. Nah, yang ini ya, kita jadi rubah ya. Format text menjadi mesh. Oke. Kalau tampilan dari objek mode ini tidak akan ada yang berubah, tapi kalau misalnya kita pindahkan ke edit mode, nah meshnya kita kelihatan. Nah, ini kelihatan ya, vertex-vertexnya kelihatan ya. Oke, kita rubah lagi ya. Nah, untuk
memberikan warna ya. Ini kita bisa langsung dari sini saja ke material, kita kasih new. Oke, bisa kita kasih warna Tosca ya, biar agak bagus ya. Oke, oke, wah lumayan ya. Dari huruf ini saya ingin huruf ini berdiri ya. Kalau ini kan terbaring, kita akan balikan posisi dari huruf ini dengan memijit R aksis X ya, rotari R X 90. Oke, jadi begini ya. Animasi ini akan dimulai seperti ini ya, rencananya. Oke, kita kasih tampilan dari kamera ya, dari kamera bawaan. Kita atur dulu sebentar, properties. Oke, lock camera view. Nah, kita bisa atur dari sini. Oke, supaya di depan. Iya, iya. Sorry. Oke, nah gitu. Tampilannya kita kembalikan lagi ke top ya. Dan sekarang kita mulai untuk membuat animasi rencana tadi, yang mana si huruf ini akan dibuat berjalan ya. Oke, kita posisikan ke arah depan ya, pijit 1 ya. Oke, bentar. Iya. Ya, kita geser X ya, bebas, supaya ini lepas dari tampilan ya, dari tampilan kamera maksud saya. Kosong kan. Nah, kita kontrol dari sini saja ya, dari outliner ya, yang mana benda huruf tadi ini adalah teks ya. Oke. Nah, untuk menuliskan keyframe ya, ada di timeline ini. Bagaimana cara membuat perintahnya adalah seperti ini ya. Ini untuk keyframe 1 kita kasih perintah I ya, yang mana ini ada pilihan ya. Ini untuk lokasi dari teks, ini untuk rotari, ini untuk merubah bentuk ya, scaling ya, ini untuk lokasi dan rotari. Nah, itu terserah Anda ya. Dan saya akan pilih lokasi saja. Oke. Iya. Nah, di sini udah ada tanda kuning, berarti ini udah terekam ya di frame 1 ya. Kita kembalikan lagi. Oke. Nah, untuk ini kita coba langkahnya ke 60 dan itunya teksnya kita bawa ke tengah ya, dengan perintah G ya, X kita geser. Kita kasih ke tengah. Segitu aja. Kita kunci lagi sebelah sini keyframe-nya dengan I seperti tadi. Location. Ya. Nah, setelah itu kita coba, kita tes, apply. Oke, lumayan ya, agak smooth ya. Iya. Nah, setelah ini saya ingin
kamera ini bisa menyoroti satu persatu dari huruf tersebut ini ya, dari huruf Handy Pro ini ya. Kita rubah tampilannya dan jadi top. Oke, yang mana kamera ya. Nah, kamera ini kita bisa gerakan setelah pergerakan tadi ya. Nah, setelah ini kita taruh di 80. Oke, kalau taruh di 60 ya, dari akhir frame tadi kita pijit I, lokasi ya. Oke, nah ini untuk kamera ya, itu yang tadi untuk teks ya, sekarang kamera. Nah, setelah ini kita kamera kita gerakan kita kasih 100, kameranya kita zoom, coba geser ke sini. Oke, kita tes tampilannya seperti apa. Oh, berarti ini kurang menunduk ya. Oke, berarti segini. Oke, berarti ini cukup. Kita kunci I, lokasi. Oke, nah setelah ini kita kembalikan lagi ke tampilan atas, kita zoom. Nah, setelah ini kita coba kasih 160 atau 200 ya. Oke, kita geser kameranya ya, segini. Kita kasih kunci frame lokasi ya. Baik, nah setelah ini kita tes apa yang akan terjadi. Oke ya, dari sini tampilan awal kita lihat. Oke, iya iya, itulah yang saya maksud dengan animasi untuk keperluan YouTube channel. Ini adalah contoh kecil ya untuk pemula ya, contoh kecil. Anda bisa membuatnya sekehendak hati gitu ya. Mungkin ini dicukupkan sekian, terima kasih.